Manipur gi sagol kannabagi-damak Lamphelpat lam ekar kuntra elot tawkhre. Puwari ga sagon naraba Manipur gi sagol poni ngak senduna thamnabagi-damak Imphal West ki Lamphelpat lam ekar kuntra elot tawre haina Chief Minister N Biren na phongdokre. Social media gi platform ama oiriba CM gi X account ta thagatlakibada khudong thiningai oiba thakta leiraba Manipur gi apikpa sagol makhal asi ngak senduna thamnabagi-damak anauba leifam ama semlagani. Lamphelpat ki napi hoba lam ekar kuntra elot tawre hairi. Hairiba mafam sing asida sagol singna afa apunaba leitana sajik chaba amasung chathok chasin tawba yaragani. State lengakna Manipur gi poni hairaga khangnaba apikpa sagol makhal asi kannanaba tongan makhongthang kaya so paikhatkhre. Sagol makhal asi Manipur gi puwari amasung culture ga thadoknaba yadaba mari leinari. Modern polo haina khangnaraba sagol kangjei masana asi Manipur na malemna khudol tamkhibani. Sa makhal asigi maru oiba adu khangbaga loinana makoibu ngak senaba hotnabada miyamna su sogatpiu. Manipur Horse Riding and Polo Association na mangkiba yabagi akiba leiraba Manipuri poni bu ngak senanaba paikhatlagliba thabak thoramsing thaganingai oi. Kumsing Englising aniga taratarukta Manipur lengakna Manipur Pony Conservation and Development Policy pass tawkhre. Madu Manipur gi sagol makhal asigi masing hantaragliba adu yenglaga tangai fadaba khongthang ama oina paikhatkibani. Kumsing Englising aniga ahumda Manipur poni masing lising amaga chanipan ga maudranipan leirambadagi Kumsing Englising aniga taranithoida masing thiba matamdadi supnatagi sagol lising amaga chamaga ama khaktamak leiramba thengnakhibani. Kumsing Englising aniga kunga humdoigi January the Union Home Minister Amit Sahana haingang ividau marjing jingda saba food chamaga kunithoi wangba polo sanaroi amagi mitam maikhum hangdokhibasu laikhre. Marjing hairiba Manipur gi miyamna lai oina khurumnariba asi sagol gi laini haina su longnaribani. Manipur da lan gi matamda sagol sijinnabagi wari su tatna thanaba yadana leiribani. Marjing chingda hangdokhiba sagol kangjei sanaroi gi mitam asina haugallagliba naharol singda masana asibu henna khanganbaga loinana pukning chingsingningai su oihalli. Manipur poni masing lepa leitana hantaragliba asi khwaidagi chawba singnaba amani haina lawba yai. Chahi kudingi sagol masing hantarakba asina mutkiba yabagi akiba leihali hairi.